Бу өрөбүлгэ ол эбэтэр олунньу 22 күнүгэр эһиил сайын ыытыллар Азия оҕолоро алтыс норуоттар ыккардыларынааҕы спортивнай оонньууга диэри оруобуна 500 хонук хаалар. Бу күн эрдэ биллэриллибит талисман конкурсун түмүгүн таһаарыахтара. Оонньуу солбуллубат ымыыта сэлии оҕото талисман хаһааҥҥыттан баарый, ону ким айан таһаарбытай? История хаамыытын Ньургуяна Егорова сырдатар. 1995 сыллаахха Азия оҕолоро улахан таһымнаах оонньуу ыытылларыгар куонкурус түмүгүнэн архитектор Сергей Лукин эскииһэ бастыҥынан ааттаммыта. Саҥа тутуллубут Туймаада стадион киэҥ уораҕайыгар Бэргэн диэн сүрэхтэммит бэлиэни аан маҥнай көрбүппүт. Онно кытта онтон наһаа элбэх үлэ киирбит этэ. Онтон бу тэрийэр комитет бу мин үлэбин талбыта, бастакы эмблемэнэн. Оннотон бу көстөрүн курдук туох этэ. Хотугу дойду оҕотун символа этэ. Аны кэннин аат биэрбиттэрэ Бэргэн диэн. Онтон кини толон официальный эмблема буолбута бастакы оонньууларга. Бу маҥнайгы оонньуу туоһутунан буолбут мэтээллэр, сувенирнай продукция билигин история буолан Саха сирин спордун музейыгар хараллан тураллар. Боростуой оҕуста буоллар ол бастакы оонньууга маннык Боростуой эрээри үчүгэй баайытык бу мэдээллэр оҥоһуллубуттара. Онтон хас сылын аайы оттон мэдээллэрэ уонна ити атрибутикалара барыта, формалара барыта тупсан иһэр. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы оонньуу бэлиэлээх эрэ буолбакка, аны ымыылаах буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, 2004 сыллаахтан сэлии оҕотун тэрийэр кэмитиэт талисман быһыытынан талбыта. Быйыл саҥа сүүрээни киллэрэн, талисман эскиһигэр куонкурус биллэрилиннэ. Бу талисман сүрүннээн спорду, эдэр ыччаты чөл олоҕу Россия, Саха сирин национальнай уратыларын билэтиэхтээх диэн. Ол биһи бу олунньу 15 күнүгэр бастакы түмүгүн түмүктээтибит. Куоластааһыны бэҕэһээ саҕалаатыбыт онлайҥҥа бу сайтпытыгар gamesasia.ru диэҥҥэ. Ол курдук конкурска барыта биэһинтэн тахса үлэ киирбититтэн 22-тин талан куоластааһыҥҥа таһаардылар. Күн бэҕэһээҥҥиттэн балтараа тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта көстөр. Биир күн түмүгүнэн 320 куоластаах сэттис эскиз инники сылдьар. Ханнык баҕарар улахан спортивнай тэрээһиҥҥэ сырыы аайы ымыы уларыйан иһэр. Бу кэнники өссө үстүү-биэстии образтар кытта баар буоллулар. 2016 сылга ыытыллар Азия оҕолоро алтыс оонньуутун талисманын бу өрөбүлгэ талыахтара. Тэрийээччилэр этэллэринэн, субу сэлии оҕото бэйэтинэн хаалыан сөп эбэтэр киниэхэ эбии образтар эбиллиэхтэрин сөп. Билигин сайтка 22 үлэ талыллан, бу бээтинсэҕэ дылы куоластааһын ыытыллар. Саамай элбэх куолаһы ылбыт 10 эскииһи оонньуу тэрийэр кэмитиэтэ көрүө уонна кыайыылааҕы бу өрөбүлгэ ааттыаҕа. Саамай бастыҥ дизайн бырайыактаах киһи 5000 харчынан бириэмийэ уонна икки киһиэхэ алтыс оонньуу бары тэрээһиннэригэр сылдьар сертификаты бэлэх тутуоҕа. Ньургана Егорова, Иван Семенов, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.